one stream. Hidden in the hills of Tamenglong is a resort that is still growing. But behind every tree planted here lies a vision, countless sacrifices, and hope for the future. Today, we are not just exploring a resort, we are discovering the person behind the dream. Hi, this is Guikhan. Welcome to Voices Unveiled presents Stories of Tamenglong. The Secret Escape, a beautiful resort located at Chiulun, just 4-kilometer drive from Tamenglong town. Come along as we explore this hidden gem and uncover the inspiration and story behind it. The owner, MG Guiliangpou from Chiulun village, has a deep passion for beautifying his surrounding, from his home to this resort. Meic kaguayna ta Voices Unveiled khou riulou de re. Kumna mi pu tuang Secret Escape lam hei niw meic guayna mbuna unveil sw cham nu khang Secret Escape tuang owner pou le twna kabam kabam khou ta tang a kasa lialou e thu guang nimei nunc khou ni mbuna thay gay pung e twmei ta lwm gaymei naina kumna tat kai bam tuang the. Kumna Secret Escape taw taw kai kaniw cabin kaniw naimei tu karuh tu naina bam the. Kumna sini mi pu tuang kabang khou ni space peyna kha daina naina bam e, plant azuh ni naina bam e, mi khou pou ruina tabui tabui nai bam bo twmei ta kasa kumna salou po. Hei hei, hei kuay hei talou reymei he. Khou ruina chaeng ta kai dimei ha, khou ha pavement tang kai di khang ni. Tang kai lana thang a kabang nga homestay kanei tuanna khang. Hei bia nga swimming pool kani tuan khang nga plan halou bam tuang e. Thang a ni. Hei a swimming pool bam khang kasiamlou tuang e. Kabam madiak kasiamloumei a. Hei ha swimming pool ni kazo kazo na e. Rana plan swloumei ha infinity swimming pool khang ni. Hei ha katuang background landscape ni how mei ni kumna khou kasiamlou tuang e da. Ni tuang stress sw hakmei taanv taanv zinglou tang apatna bam nimei ka hakmei tuang e. Hei a, tau ha daytime tuang view ni guay de ki zing kai de ni Tamenglong tuang town tuang nai nai zing khou ne ni. One of the most inspiring parts of his journey is how he responds when people said, "Flowers, plants, and trees are women's work." His answer is simple yet powerful. A creator is a man, and he created the Garden of Eden, known for its endless beauty. Sai tuang coming winter khou resort khou guang lam guay ha san gay hei kalam ho thing a peyna kha available sw bam e. Oh, hei a swn than ni tha. Khou a phang kai tha waterfall view point khou khat tuanna khou nina ning bam tuang e. Khou pat tha waterfall how ne. Hei ni. Wow. Hei khou luang kaimei dui ta da hei a. Oh, hei ta de. Hei a khuay khou twna rammei ni kau e. Kia tau a dui raumei kai de twna re. Dui gaymei ganv khou ni. Hei ni waterfall ni. Swimming pool khat thu talou tuang e. Natural swimming pool ni. Ki dui dai da khou phungc ganv na kana. Hei thau kummei ho kumna kaina river bed sw ne dui bak khou kumna ntinna duilou ne twmei ni nai na ni. Khou ni masai kai bam gay tuang he. Pu dui bak khou ni. Ma ai hei thingbang collection sw e. Ma tau hei thingbang collection swmei hei gaymei a Sikkim khou rui na sw e. Kumna Shillong khou rui sw e, Guwahati khou rui sw e, Imphal khou rui sw e. Kumna Assam khou ni atuang contact na gay e. Pang khou ha thingbang kazo, katuang kazo ta species tw ni he. Hei kummei a around 20, 30 ho tang huay na ninglou e. Hei thingbang zo e ni. Hei zanc ha Japanese black pine tw e. Mei ha gay hakmei tuang ornamental trees pang khou hei ni gaymei sing e. Kalun gaymei khou ni. Hei a lemon pine na ni sa e. Mei ni. Dui thau kan de than zin ta kan de hei a. Season season khou color bui ta kan de hei a. Tau ha dark green kai mei. Kumna winter guang da ti ta hei a yellow swna kumna guan ta ta kan de hei ni ni. Variegated pine he. Australian pine ni. Hei a. Australian pine ni. Golden pine khou. Golden crest na ni sa e sa khou ni. Hei ni gaymei kazo khat mei e. Hei ha Shillong na luang tu mei e. Araucaria tu e. Gaymei rui ho Christmas tree na ni kau e. Baihmei pang a, hei kumna kaphay kai ke hei rui na upward khou kanui e ta kan tuang. Hei hani phang kung hang hei ni phang tuang e. Bible khou cedar bang twna sa bammei nai ni e. Hei a cedar hei. Hei a cedar ni kazaw gay hak de. Western red cedar tu e hei ni. Mei ho 1000 years phau mei a ring ngam e tu e. Hei bang e ni. Kumna hei a US rui na kabuat lau na kha. Tuaimei pu rui phungc guang a khang ni tiilou ta tuang e hei a. US rui na sapling kalau na kha ni. Pou tuang hei mpeyna kha, ning du hakmei di he. Tau hei kalak lana bam kummei kummei ki tau na nunc rui nganvna pou rui ringloumei tuang e twna ni. Ma bam nuhmei generation kanganvna ta nuhmei the. Hei ni, hei ho, tree ramh ge hei rui na shrubs re. Mei ha, chains of glory tu e hei a. Kumna kamun pa ngam phuanna sang sang gayna ni. Chain kumna thangc gaymei. Kuakmei ganv khou ho, how gay kan tuang de hei ni. Hei ha Ginkgo biloba tu e. Kumna botany khou ni kumna hei a piu kazanc ni. Kanui a winter guang tei than zin pri tu ta kan bam e. Hei a, Ginkgo biloba pu khang swna ni sin e tu e. Kumna kamei ha, China khou rui na thau pat tuang e na sa hei ni. Asa rui na maple daihmei na ni sa bam tuang e. Mei ke hei a chinar kadai swna, Kashmir khou ni. Kashmir khou hei a gay e. Kashmir khou rui na hei ni Darjeeling khou phungc guang da twna hei ni lou guang tuang e. Hei kanui tuang shape tei ha mansei rui na kahaw tuang ni. Hei a katuang color ha transition na liang kathumhmei ne hei a. Reymei khou hang puni. Reymei khou nzin puni, hang da puni. Kumna ndiam khou guan patmei ni. Aniu Canada flag khou thingnui maeng how ramei ta. Hei maeng hei. How gaymei nui na hamram ni lou bam de. Chinar twna. Nui. Hei a kum tuang the. Hei a variegated guava tu e. Kumna kanui ni tarik puni. Green le white mix sw puni. Kumna kathay ni ni. Kathay ni tarik kan tuang de. Hei ni hei kathay lun ni. Variegated guava hei. Min di tha nzin ke kalung ho pink da kan tuang ni. Katuang taste ni hei a gay hak de. Aniu zau ni ling gay sing gay na som tuang e. Na, tau ha tingthay bang pang linglou tuang he. Guava kummei ni, gooseberry kummei, kumna apple kummei, tau ha lychee kummei, champra kummei ni. Hei plum ni linglou e. Hei lingloumei kabo ho, aniu tuang guest, aniu tuang visitors guangmei guay rui na enjoy swna bam khang. Season pum ha kathay ha, bai bai na katuang timing ha bai bai na nai thau puni. Kum ta ho guangmei guay ni, tingthay tuna enjoy swna bam bam kan diu na. Tingthay hei kazat star fruit the, tabui bui the. Bai si kazo ruh daw hei linglou bam e. Hei ha mei guayna enjoy swna ni. Tuna bam khang. Hei na khat sa kha. Oyo, tan. Kana, kana. Wow! I don't need to act now. The glow from the heat of the Tamenglong. Hei ho, sunset si ho ram gani. There is the sun. Currents, currents, currents. Sufficient. Gai ram khou lou gai ram the. This is the entry to the kitchen. Kitchen. Hei chicken ni cha. Philister. The fish I cook very prut prut. This is the view. Sunset. Singzoi kanim tuang he. We're having lunch. I mean, our dinner. Dinner is set. Let's check it out. Tu tu tua hak kum the, kaganv guay hak hak kum the. Video ta tow ro hei re. Sing e kiti. Gari chatpagi mongda yeng. Yes. Content creator tuang side, other side of the story, hei rau mak khe, numding khou tan. Pou rui na talou bam ta ni. Hei rui howlou kan, mina result ta dina howloumei ta ni. Wan tuang tan, mai. Perhaps this story will inspire us to see beauty differently, not just in places, but in the people who dare to dream and create them. If this story speaks to you, don't forget to like, share, and subscribe. Together, let's continue uncovering the untold stories that make Tamenglong truly special. Until next story, this is Guikhan signing off from Voices Unveiled. Thank you.